Mari kising song norok no belakeno lamsogo sini borok challenge so sini o challenge so jeng sudu samung ni challenge simia sini borok ni different type of challenge abono tui jeng phunungnani bagi chaitok nai norok nai tungni tini haino hai phailejak sini sipsodar kamio abo mandai ardi block ni andarok klayo nei bongneo kamini khorok busuk borok sini tini ni o challenge so batai kaplai khaiman Paikai seng tabo borok no rutuk lainai sabo sabo sengbai o challenge kerengaiman hari seng nailenai Hagi takung nado belakhan lamsugo sini borok challenge so Hagi nini mongka Hari seng tini kaisa challenge penungani nai tongo Ini ni challenge sengkai singra Abo 2 menit by 10 ta saja nai nang aro participate khainani ta musung nayo tabuk bobelai kino ready ekdom excitement nangjak ini jora tabung ni simino start kha Sabar dari. Ay kanin bagay. Kanan na ka. Yan na ka. Habis. Tay kisado, tay bisi song li yan. Paisi nai. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time off. Sabar kumta time. Hake takuk bahima tongkha. Kabar khaimale na. Nang balai khen sai tongman bagai nono belai khen hambai. Karena mai cek hejak bla. Pas mai cek hejak ketok bahan bai. Oh. Mai tak cek hejak ke ba. Sai male ta. Macam cek pokok tahun tang kamu. Haike takuk nono lamsogo sini borok challenge YouTube channel lo takuk ni mongta mongkha Sohodep ti bermo. Nang tini ni sini challenge so challenge khaine bagai tiar jatong Nope. Ting tong na haike seng bono khorok samangkha Haike nini jora tabung ni simino start yang kana haye sijak roja Hejak hejak mana clear hejak. Nope.
Guys, sini time pa na naitong ka? Tadi. 2 minute. Time up. Thaidikai जों नायलायनाय 2 मिनिट बायबो कयटा सिंग्रा जायमान खा 1 2 1 2 3 4 5टा ना 5टा साखा बेलेखना हामबाय बाहाय मा टंका सागादे ताखक निनि टाइम स्टार्ट ओंखा जासदे Paikya time up Engkai belakena hambai no nang bahai ma tong sagade Khúc cú đi chơi rồi chứ hả? to maliana Cảm ơn thầy mới ra. hambai belakena bo 2 minute ni bisingo 1 2 3 4 5 6 7 3टा singra sai pekha belakena hambai haike mari kising sung nokha sini tini ni challenge ho sung bai khorok am participate khaikya aro ni bisingo sung tini ni a challenge borok no rokha 2 minute ni bisingo 10टा singra chana ni bagai sini participate dok khorok sapano tini ni a challenge ho tiki liya aboni bagai je participate khainai rok tiki aphana belkhena borok na hambai maruo borok khatung khaja khlai sini o challenge ho participate khaimani bagai sini channel no subscribe khlaidi tai abono like khlaidi share khlaidi nongni bai bondorok no belakna hambai borok jatono